Subra Jisu Kristus nang bai ma jotono khakaham yaparo badi जों हाय सेबमान फैखाबा काइटनि ककथाइनो जों सोलोंलायोना ओमफ्राय जों दिनै वान शप लायोना बा सोलोंलायोना फैला पिटारनि चिठी पिटारनि ककथुन फैला chapter 4 verse 7 निसिमी 11 जरा आं फरायनाय फैला पिटार chapter 4 verse 7 निसिमी 11 जरा आं फरायबानो bebak no paina naikha norok suri sanna bagai sak soidi sijawi tongdi kok kotor ke hai norok kiching norok kahamke hamjaklaidi tamni hinba hamjakma bai sumsok gobangma kholobjago khas rangai norok kiching norok tanglaidi pailaidi kaitor khairogoi podre pod suar romano kahamke naidi jotono suar manma tuino buini kaham khlaina bagai abono samango prangdi kok sanai borok bo kaitorni kok sathung buino nainai nuknai borok bo kaitor bono phanruma bai naithung nukthung omo tui ke bebago no Jisu Kristoni bisingtui kaitor lobjak bana molbrum brum no bo chungsasa engei keplai engei tongnai amen getini जों अबनो तुइनो जों किसिसा जरानावै सोलोंलायोना अरो हाय हनि सावो बेबाक नो पाइना नाइखा इंग्लिश अंके the end of all thing is at hand बेबाक नो पाइना नावगो पाइना नि बखाक निफान हनि मानो बा पाइना नाव जों पाइ संसा पाइना नावगो बा संसानि पाइदे तुइ जरावो जों ताबक के आप अमोहाय जरावो तमा अंलाइथाय नरक सुरि सानना बागै sak soidi sijawi tongdi निजो के कक कोतर के हाय नरक किचिं नरक kaham ke hamjaklaidi tamni hinba hamjakma bai sumsok gobangma kholobjago omo kok kotor hamjaklaidi नरक किचिं नरक hamjaklaidi sebarau Kristan taku bukuro hamjaklaidi bino phunugnani nangnai omosi kok kotor hनै saw जों बाइबेलनि ककनो वान सगि नाइखा अंके संसार सालसा komori थांनाय बा सालसा पाइ थांनाय के काइटर पुइला सिगां आब्राहामनो नंगै हायहनै साखा निनि बिसिंतै संसारनो फियकनाय संसारनि बेबाक नुखुंनो फियकनाय फायनाय के आब्राहाम बिसिंतैनो अ bo फायनाय के borokno sumsokni yakni phiyoknai morkini yakni phiyoknai ge omo haike kok roma haikena Jisu Kristo tabok 2000 বছর सिगां बा 2000 BC सिगां bo sungsaro paikha ge kok rojak tongma haikena bo Calvary cross thैखा तुम्हारे बागै जिनि सुमसकनो सुनानै बागै आब्राहामनो उ कक रमानि तो अमा हाइकेना बो आचै फैखा अमा हाइकेना बो कालबारि क्रुसो थैखा कक रजाक बाइबेलो कक साजाक तमा हाइकेना ते बाइबेलो साजाक तमा हाइकेना बो गोथैनि थांगै बासाखा ते बो जुगनो हावो बो गिबुलि थांफैखा ते अमो जो कक रजाक तमने अब बेबा बाइबेलनि ककनि मतेना बेबा nang boni langma ba bo asai mani chimi bo thयै thangsawi thangmani जों बेबाकनो बाइबेलनि मतेनो ओंमानि जों नु गतै काइसा कक रलांमानि bo tongbo bo हाय गिबुलि फैफिनाय
Piaba omong ke tabuk jora ingyak bo kipil fainai mane bebak je bo age samani nangkha bible ni kok nangkha ke u kok bo nang fainai hai deba bo tisa phai pinai hai ni sa saiklang ang tisa phai pinai nge bo phai pinai phai pinani pro toma toma nengnai toma toma ngnai ba bahai ke sinai borok rok जों माथाय 24 Luke chapter 21 no naike bebak no जों nugo nge bo phai pro toma ngnai bebak bono poito khlainai borok rok borok nok baroke tlang thangjaknai bo nok baroke phainai nge bono poito khlainai rok no bo tlangai thangnai thwijak phanangthang gathang tongnai phanangthang thwijak rong ke ba hakoni bokhani hai bwsak roi katal ke bwsak roi bono tisawi tlangnai git kathang no ke ba mul philei slai tlangnai hai ni bible जों nago 1 Thessalonians rogo जों nago chapter 4 verse 16 by 17 ne boro bobai tlangjaknai ro mol brum brum bobai tongwi sinai jukno hawo phiaba tei kaisa hangke je bono poito khlaiya rok hangke borok girja thangi phan tongthang suri phan tongthang bible phan poritthang christian hai tong phan tongthang jiwo kaisa roi phan tongthang hai phan borok kubui asai katal ingya ke borok soginai borok o sungsaro kosto tekto rojaknai uloke mol brum brum ni bagui mor keo sokjagui ma tonginai obo जों bo bible o जों nugo getabo bebak the end of all things is at hand bebak komor nani bwkhak tabo komor sinai komor tutui ingui tongkha hainai oro जों nugo bo phaipro bahai ke phainai siko khai ke se phainai nei bo samani tong phaidi Peter bu ukong no sawo 2 Peter chapter 3 verse 10 ni chimi 14 jora ke poreke जों nugo ang porebono sobraini sal siko khai ke se phainai a salo nokha gurum sawi kemawi thangnai nokhani sal tal te athukri rok khamui thangbainai sungsar bai bini aro tongmani bebak no kemawi thangnai hake omotui ke bebak no thangbainai hinke norok bubutui borok wngthai klai norok kaidoni salnon naising tutui pia abono dakti no phairana nai tutui norok kaidoni yago yapharjagui kathar ke tongthai a salo nokha khamui thangbainai hake a tungma bai nokhani sal tal te athukri golewi thangbainai जोंखे kaidor runa hnui kok rumani a ha katal bai nokha katal lo naisingui tongo aro se borok kaham rok tongbainai aboni bagui kahamni khajani takhuk rok o a salno naisingui tongma tui no kaidoni bwskango kathar khe majra kwrui khe tongna naidi phiabo bai kachang ke tongna naidi joro bo phaipro tumangnai boi baksa tlangjaknai nokha gurum sawi phainai siko khaike phainai siko khaike bo phainai boni pariyagolo nokhang gurum sanai tal achukri beba mane je tabuk to जों universe ni kok sai mana athukri rok bangma tongo bo uri hai mane guri ui tongbayo hai khachijak rok ba mungsa support kri hai janija jaga o tongo kaito snam naisa aro jaga roi tongmani phiaba bo phaimani yagolake tamangnai o salta athukri ro bo control khaili ang sinai engkana podre pod o sungsar podre pod bugimung ma bugi sinai athukri ro klaibainai prithibi omo jaga tongli ang sinai podre pod ang sinai sal tamane prithibi salno gurimani guri afan ang sinai podre pod ang sinai bebak no kaido borok rokni bagui snamani ke salsa komor nai teman humale
o borok munishoni itihas laibuma salsa pai thangnai salsa chengkha salsa paimani tongnai o pai prongke bebakna borok rok borok poito khlai rok morke soknai borok poito khlaini rokke chukna hawo boi baksa tongwine जों wansugini mano je chengmani tongo o manai paimani butong o sungsarbo salsa chengkha chini langmo salsa chengkha salsa painai o sungsarbo salsa chengkha salsa painai je tamanai je snamani uddesho paikha kene bo tamangnai bebakna sokomor rojaknai tabuk rondi togrok phano botho thoka khungphai bai khe o botho mungsa chukliya bo yakai thangkha inga omo haino o sungsar snamani kha borok munisono topiwani o sungsaro borok munisoni itihas chengkha salsa painai inge paikha kena o sungsanobo kaito sokmor mane sokmor khibisnai waisusi sungmo haikenobo kotor ma apartment rok tang tongmani jora roko जों nogo chiko sanok snajak ganabo bor rok tongmani tomani bagai a building no tangnani bagai aro bor rok tong waisa apartment building kotoma paikha ke aro o chikon se nok no amok tokre amok khai pai sok amok khai sabai pai ga amok haina o sungsa mol brum brum ni bagai amok जोंनो bible bar bar जोंनो saw o sungsar engkha tabuk building koto tangoni bagai nok sikon suk tongoni bagai tang tong mahais temporary jepro nok tangbayo o building koto tangbayo aproke o chikon sukno sokomoy ba sabai pai mahai o sungsano sabai pai nei o sungsani bebagna pai thangnai paimani yagolo tumangnai borok munisoni tumanai phola spiritual life chengnai जों थैमानि यागolo नों poitore cha poito saya poito cha khangke to molbrum brum ni chukna hawa soknai poito kringke morkeo sogui tongnai phiaba salsa pai thangnai ge jepro borok ni laibungma payo aprono borok rok sinai tabuk bukha kri phan tongthang o asuk siwani muchuk ya phan tongthang apro belai kena juda ngnai tamonmle morke wongke molbrum brum ni bagai kosto tek tongui tongui nai chukna hawo ke tongthok chathok tei sabai meya omohai mane aro mungsani si mane perfect bebang perfect tabo o sungsara mungsa perfect kri phiaba chukna ke bebang perfect so je borok kubui ke asai katal engja aro molbrum brum ni bagai chukna hawo tongui nai tongthogui tongui nai ngeje asai katal engya ke molbrum brum ni bagai kosto tek tomanai morkeo ma tongui nai wa huli ma tongui nai kosto tek toni bagai je pro wa hulis ma tongui nai henai Jesus Christ hai henai sawo John chapter 14 no ang chakang thang soknai nironi bagai tongthai sinam soknai ang teisa phaipinai ang ani tongthaio nirok nobu langi thangnai nirok aro tongi manai nei Jesus Christ bo thainan chakang bo salangmani chunglu ke kaido chini bagai jaga snam jak tongthai snam jak boni busarok ni bagai tau bumo bufa busarani bagai snama hai जों mal mata rok no chung nubu busarok ni bagai snam mahai omo hai kena kaitor chini bagai snam jak o sungsar paimani yagulo जों aro thangnai chini afa kaitor snammani jaga जों tongui nai boi baksa tongui nai get je poito kri rongke boroni bagai bu tongthai snam jak molbrum ni kosto tekto aro borok sogui nai soitani bagai snammani phiaba soitano se borok rok tharangke soitani tongthaio no borok sogui nai Christian जों obono जों siu salsa bebak no komori thangnai je kubu Christian ke bo siu
Haibon bumungsimi Christian ke abo khanai dongfano bukhabai abro naya borok amono poito bukhai buku bai sain tongnai habono poito khlaiya borokni tongmungbo o sungsani bagui simi borok tongnai gesing kubu Christian ge ukok no siu ge ukok no sing kubu ki siwi tong poito bukhlaio ge sing bai ke o sungsani tongmung samung o sungsani manai khuni no tuini kok bangi bulaiye chai manani chai to wisung tongwi manai kubu Christian ro o sungsani bagui walai suglai manani muchugui kok banglaiye omhaike kubu Christian tongwi mai hani bagui nirok saksa wansugui naidi chanai naidi nini thani bomo hai kubu Christian ka chungsiu o sungsar sasa komori thanai srasani bagui si bo kai tor chungno rona hanai rona jugal mani aro chung thogui nai Christian rok belai kana naisongui tongone nai nango जों o sungsani manai khuni no tui जों bukha rohi tongthai krui tomani mele salsa bebak no komor thangnai piaba komor ya ja kaitor jugal mani bonosi जों wansok thai nge sungsan tui sin wansok tongkhakai nini bakai belai kana kotor los ngai tau wansok nai di tabung nang gari chalogui tongko haipano nang nini bukhala oino jagasi nang naisongui chalok tongya nini bukha biyang ngai tong getmang accident pa nang mano haire biyang rok pa khuiroi mano belai kana danger ga omo haina tabuk roni chini hano omo khai tongnai protect khai tongnai buini desh ni yak ni tabuk roni soino rok army rok BSF rok borok thikesi borok ni duty khaiya getmang nai buini desh rok khaina jungno akromon khlai jungno omo khlai pai mano haire ga borok ni duty borok kaham kena naikoli khlainani nangnai naisongui nyake bui hawi jungno haino India ni borok rok no one omo khlai pai mano omo haino जों Christian rok जों naisongui tongo namai जों naisongui tongya hangke chini Christian lai mo danger rok khlainai dei chini wansok mung chini bukha bebak soitan bai tlangi thangjaknai angke jungno bai chrai rok no tabok ice cream rok phunugui chocolate rok phunugui thungjanai manai rok phunugui khogit langma hai जोंबो omo haino जों khogit langjaknai soitan bai haini bagui जों naisongui tongnai no ge Christian rok naisongui tongya hangke borokni khlai thaino bo borok kahage khlai mai yangnai tomo Christian rok ni khlai thai kothoma kaham pirnani ge जों tei chini khlai thaino जों khlai ya hangke toma kaitoni habo fuarjak yang sinai piaba जोंle kaitoni ha fuarani bagui जों o sungsaro tongo gesing ono wansok tai Christian rok borokni samungno kaham khe khlaiya manena toma borok lama thiko borok hingui tongmani khlaiya student rok borok pora no neglect khlaiwi pore nani musuya pore wani o bukha kri mane tomo borok ni student life thik ngya hai bagai जों naisongui tongmani nangnai जोंनो o kok no so pade hai verse 8 thangni pisnai oro hai ni sawo kok kotor ke hai norok kiching norok kaham ke hamjaklaidi tamni hinba hamjakma bai sumsok kabangma kholop jago sing Christian ni langmao kabangma nangmani kok tongo nangmani samung tongo haibana jottoni se nangkuk mani ka hamjakma hamjakmani jottoni se kotor kuk
hamjakmani jottono se important ko hani bagi oro sawo kotor ke hai norok kiching norok hamjaklaidi जों Christian ro hamjagui phonuglaya nangnai haibaro tama Christian ro kisisa kokno tui kok banglayo walailayo bulayo seilayo kisasa manui no tui no kisasa rang no tui no kok banglayo ngaboro hamjakmani omhai ingke bebak no hamjakmano tui isi nung hamjak khangke nini thani hamjakman tongkhangke kaitono nung kubui ke hamjak khangke nung kaitoni kok khananai nung kubui no kaitono hamjak khangke khola kamajak rok no nung tui khogani nangnai nainai nung kubui no kaitono hamjak khangke kaitoni dage mani kok no khananai kaito toman daga dage kotoma kaham pirdi sungsar ganangai kotoma kaham pirdi nei daga nung o kok no khananai nangnai 2 Timothy chapter 3 verse 2 to 5 hai ni sawo ang pornai borok rok sakni kaham simin nainai rangni bagai khamainai kok kotor sanai kungsuknai borok lachirnai buma bupani kok khanaya ngnai hambairiya ngnai kaidono suriya ngnai borok khariyo ya ngnai maya chaya ngnai kok hamya sanai bebagono yak layui thamchi kutung ngnai borok kahamno naislenai borok bandinai yang yak wansuk yawi samung tangnai kungsugui torsanai borok kaitono hamjak yawi tongthok jathokno hamjak kuknai borok chini dormoni tongmung tui no tongnai haifano aboni soi phanno khe nornai abo tui borok rok baita tongdi oro baithago tmangnai baithakni molo borok rok rangno hajaknai wngnai tmangnai khamainai wngnai kok kotor sanai wngnai ke kungchuknai wngnai kok khanaya wngnai buma mafani kok khanaya wngnai hambairya wngnai gothar ke tongya wngnai hamjakma kwrui wngnai nakalaima kwrui wngnai podre pod omhai ke sak soinai wngya wngnai niso okay tang paithangni molo basajak hani bagai जों sungsar omhai borok wngnai hingke जों borok bai kateui tongna nangnai aboni bagui no जों naisongui naikolui जों tongmani nangnai hus wngnani nangnai jefro जों asai katal wngo जों kaitoni hamjakma mankha Christoni hamjakmano जों sikha hingke Christoni hamjakma kaitoni hamjakma chini bwkhak bisingo faikha and jefro जों chini bisingo kaitoni hamjakma Christoni hamjakma asayo जों bwinobo hamjaknani chengkha bwinobo जों hamjagui mano hani bagui Christian kubui Christian ke hamjak yawi tongui simaya ma hamjaknai tomoni male Christoni hamjakma se borok bisingo habjak o sungsaro hamjakma kwrui kubui hamjakma kwrui faidani bagui mangsi taboroni nono kebo hamjaknai no faidani bagui bo party no hamjaknai o party no hamjaknai o dol no hamjaknai o leader no hamjaknai faidani bagui haibano Christoni hamjakma bo faidani bagui je borok Christoni hamjakma mannai bo sakni faida naiui Christono hamjagi borok no hamjagi tomoni male Christoni hamjakma tongma baisi bo borok no hamjag omo जों srai ke bujitai Christoni hamjakma unconditional John chapter 13 verse 34 by 35 जों porikhe nugo ang norno ketal ke dagimung ro ang norno ketal ke dagiwo norok kiching norok hamjaklaidi ang norok no hamjakma haikeno norok bo hamjaklaidi hinai ang norok no hamjakma haikeno kai Christo sungno bahai ke hamjakha जों sumsok ngui kalai tongprosi bo जोंनो hamjago जोंनो muthango जों kaham mani bagiya hake norok kiching norok hamjaklaima tongke norok ani sagri hinai jotono saimanan जों hamjaklaikangke je bui जोंनो saimanai जों jisuni sagri omosi proof tabo nung kubui hamjak
hamjakman kade bino hamjakman yake ni tani Kristen hamjakman kri ko nang ko Kristen ya of course pila skang sikon sa panang nai o hamjakma hai phana o hamjakman ni tong nai nang bino ma hamjak nai no hamjak nai no sini ya no naisra nai no bun hamjak nai tomani bagai Kristo bono butha nai rok no bo hamjak hani bagai oro sawo hamjakma se kotor ko kotor ke hamjakma nisa tomani bagai hamjakma ni jotto ni sei kotor ko ba important ko bebak ni bisingo tomani male bebak na hamjakma bai se connected nang hamjak khangke bebak no khaimanai nang hamjakma kring ke ka haino kaham kering tongpro dok khaimanai omo sokai prongke kosto tek to sokai proke nang yakanai condition bujiwi omongka sungsane hamjakma haini bagai 1 Corinthians chapter 13 no tomasa ro hamjakma jotone se kotorku nang bebak no khaima phana nang kri rok no charoma phana nang hathai rok no norima phana haibana nini thane hamjakma kringke abo haino ereng si chewang pungnai haisi ni hamjakma kringke nang mung jesban khaide mungsa sugya kaidani mokol je borok Kristone hamjakma mannai borok buino hamjakma no toman male Kristone hamjakma si borok no tomanai jur khai tongo hamjakdi hani bagi nang hamjagi tongwi simai kaitor tomani bagi boni sajlano chunaro hamjakmani bagi John chapter 3 verse 16 kaito o sungsano asuk hamjakma bai boni songnari sajlano rohorka bono poito khlainai borok bo komor yawi muthangjak khlainani bagi hereba ge 2 Corinthians chapter 5 verse 14 no sawo Kristo sungno hamjakmani abo bai jung narak jagi tongo actually English oka haini sawo for the love of Christ compel us kai Kristo ne hamjakma sungno mane buino hamjaknani bagai jur khlaiyo hamjagi tongi simaya abo Kristo ne hamjakma tongma bai nung je gobo ni Kristen nung muthangjak nung asai katal omoni proman abo bongka kaito ni hamjakma nung kaito no hamjakma ni boni proman le tabe nung kaito no gobo hamjakma ni proman ka nung Kristo tako bukhuru no hamjakma nung Kristo tako bukhuru no hamjakma yake kaito no hamjakma ya First John chapter 3 verse 4 sawo nung kebo kaito no hamjagui takuk no hamjakma yake bo tatalsi nisa nung tako buku no teman male nung tako buku no hamjakma kangke nung kaito no hamjakma ni klai jepro sung asai kata lengu sung Kristo ni hamjakma kaito ni hamjakma sung experience haibana o hamjakma kesang ngi thangmana ba chikong ngi thangmana hai bagai Efesa phunukjakmani chapter 2 verse chapter 2 wo sung tumano Efesas motharok no samani haini sawo nung je puila hamjakma mamani bono taiyakadi bono romoi tongdi tomana male Efesas church ro motharo boro puila hamjakma ni tambo kaito ni hamjakma mamani bono taiyakadi bono yakalangka bro hani hai John chapter 13 verse 34 to 35 o samani ang nirok no hamjak prino nirok bu kaisi bai sak kiching hamjaklaidi Jisu Kristo hamjakma ke jeng buino ma hamjakkai omose ketal ke dagi mong kesan dagi mong tambu nini kaito no nini fan bai nini bekha bai
hamjak sobdi hini sab gete nini ganani ba sangno hajakti buino hajakti ba English oke love your neighbors nini ganani borok no hamjak mane nini ganani borok nabo aro Jews rokno samani Jews mane Jews unke Christian rokno bujok mane ge sakni Christian taku bukurno jengma hanjak thai apiaba ketal dage mongke kaisa bai kaisa hanjak lai Christian langmao obo belai kheno nango important hamjak lainani जों kaisa bai kaisa hanjak laimi yangke kaitano hanjak maya engke tei जों kaitano hanjak maya yangke kaitano hanjak maya yangke जों asai ketal ngyako boni hanjak mo जों maya ko hani bagai bon hanjak maya boni hanjak mo make जों ma hanjak nai mo abo automatics tamani bagai जों kaisa bai kaisa hanjak laimi ya tamani hole जों जोंनि थानाय ख्रिस्ट'नि हांजामा गोरै ख्रिस्ट'नि हांजामा दंखांखे जों हांजाग लायमानो जे बरक ख्रिस्ट'नि हांजागमा मानाय ब हांजागमानो बैनो तमनि बागै ख्रिस्टान हांजाग लायथाय कायसा बाय कायसा तमनि उला जों हांजाग लायखांखे जों बैनो नुकनाय जोंनि ख्रिस्ट'नि हांजागमो बरक नुकनाय जोंनि थानाय इनके ख्रिस्ट'नि प्रहर बरक नुकनाय जों तमनि बागै कुथुंलाय ख्रिस्ट'नि हांजागमा मामानो जों प्रेक्टिस खालायबानि बागै जों मथा गो कुथुम लायबानि प्रेक्टिस खालायबानि बागै नायसरे लायबानि बागै हायबानो गोबां मथा नोगो गाना बाय गाना आजब लायनाया नायसरे लायो हाय धर्म हाय ससाइटि बा लोगो कुथुं हायके गोबां मा जायगा जों दाबो कमाय नुगै दं okay हानि बागै नेरक हिब्रू chapter 10 verse 24 by 25 पर लायखौ नुगनाय नेरक बायथांनि मलक जों तेबो कुथुं लायथाय तेबो फेलोशिप खालायथाय गे कायसे बाय कायता जों हाजाक मा सामं काहावो जों उत्साह रो लायथाय एनकारेज खालायथाय निसा oro ang poriwano verse 24 buinaw hamjak runa bagay te samang kaham khalai runa bagay haidi जों kiching जों jogo jogo nglayon hamjak rlayone bagay samang kaham khlaiyone bagay जों जे hamjakma mano Kristoni bisingte abono जों tebo toro thai 1 John chapter 3 verse 16 by 17 ang porewai paisina hamjakma bahai tamo जों omotui ke sawi mano bo chini bagai thuika hake जों bo takuk rok ni bagai chini langmano ruthai khlaio khoroksa suk osungsani rang mai gana ngei bini takuk no bialo kalaijak ngei chubai ya hanke a borok ni thani bahai ke kaitoni hamjakma tongui mannai je koba nung bino masi maya nungi toka nung bukha suba wani phaya nung le 2 tala 3 tala nok tangi dong aipono mai khosa sadi hmi roi meya nini Kristo takuk bukuno bo kubi Kristan ngmaya boni thani Kristoni hamjakma kriko goraiso hamjakma bahai tamuchung omotuike sawimano bo chini bagai thika जों bahai ke Kristoni hamjakma Kristo hamjaknai kaito chungno hamjakrani chung saima chini bagai bo kalbar kroso thika chini sumsokno sunani bagai chini sumsokni bagai engge जों bahaino ang ani takukno kisisuk suba maka ani takukni bagai ang mangsisuk khlaimaka engge obose hamjakma tamane nang Kristoni hamjakma maka nang Kristoni hamjakma ni thani kri dalla nang nang kubu Kristan ni samane bo dalla nang taku bukuno hamjakma ya mane nang dallar saw nang Kristan hingi ni thani hamjakma kri proman na wan so bini di Bible saw examine your faith nini poitono potari ni nang kubu nang hamjakma khade
nung hajak maya mane nung Kristo nung hajak ma kri nung saksak wasok nai ang temani bagi hajak maya ni Kristo nung hajak ma kri nung kubu ni Kristo nung hajak ma nung kubu Kristo nung hajak mane intani tongo Kristo nung hajak mane intani tongo ke nung buino bu hajak manai nono naistra nai no hajak manai nono bunai no bu hajak manai taku buku no pila hajak makra manai Kristo taku buku rom ge hajak ma tongkha ke tama khlai manai tama khlainai abo to जों प्रमाण no जों busano hanjago जों tama khlai nije sai phan borok charo nije sungai phan borok no sungro amon hanjak mani प्रमाण hai deba ge जों wasok jini tripura Christian rock specialist जों wasok thai ge ang kabang jorong no saka hai ma sapuyo je leader tongnai rok pastor rok procharok rok evangelist rok only beton mai tongkan paikha tei motha tamang tongkha sikla rok tamang tongkha borong tei bokhrogo nge tamanle borong kani hanjak makri o baptist ro ne pro hai jona baptist mananai nge gari reserve khai thangka nijeni gari bai phan thangka reserve khai phan thangka baptist ma roi phika tei tamang lai tongkha khospata kri borong thani hanjak makri hanjak ma tongkha ke borok ro tag mera muruk nai hai of course Kristo se mera muruk nai hai pan pastor bo kaise mera muruk nai hai ge mera muruk nai bon mera rok no tamang tongkha masa edeng tongkha tuima nung edeng tongkha sial rok bode rongjano nai tongkha obosai boni cinta tongnai hedeba gesung